guys, welcome back to our channel, NAGOYAKIM Maker Life Easier with Kim and It's really hot today. We don't know, maybe it's 40 degrees? 40 ka na? As you can see, we are now in front of the Vatican City, Vatican Museum. And we are going inside, but we are on a time entrance. Our entrance time is 3:30. Thank God, because we thought we were late. We thought that we were supposed to enter at 2:30, and we arrived here at 2:45. So gladly that our entrance time is 3:30. Vatican Museum に来ていますよ。Wow! Sorry for the noise. 大丈夫ですよ。バチカンミュージアムに来ています。ここは予約して入るところらしいです。そうね。行き方としては有名な赤の A ラインだと赤の線、メトロ線だとバスティーユの、駅から、シポロ駅に向かって、シポロ駅から降りてずっと7、8分歩くと相模町と思ったら目の前に。One way to get here is getting off the Cipro station, subway station. That's what we did, and we just walked for about 10 minutes, and now we're here. If you are not familiar with Vatican City or Vatican Museum, but you are familiar with the movie Twilight, I think that was in part 2, New Moon. This is where Robert Pattinson, Edward tried to kill himself inside this Vatican Museum in the movie. 映画の舞台になったところです。ロバート・パティンソンが主役であった、トワイライト、スティン・チャーとかの主演女優であったトワイライトシリーズ前作に使われたロケ地舞台になっています。Yes. And before you forget, if you like these kinds of travel videos, please do consider subscribing to our channel. Hit the like button and the bell down below. 結構 6.5% のイタリアにあるモンスターのエンターテインメントですよ。お薬じゃなくてビールです。これも試してみたい方は、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。So we'll show you around. ナゴヤキミュージアムのキムと直樹です。おOh my goodness.
あ、今の顔すごいなってるんだ。それ言ったのか。あれじゃん。すごいな。Why? You want to kill all children. Because they wanted to kill Jesus. The Messiah, the new king. That's So this is the painting of Jesus that he came alive on the third day. E che garda a tutte le sodre.
here the end. Immaculate Easter, Immaculate Easter. If you see the it's not something aboutコンスタンティーンはね、なんかイタリアの古い人かな。You can do this all night. You can do this all night. This is a bag full of rosaries. We bought it at the gift shop over there, and it is special because it has a print that you bought it here in Vatican, no other place. バリカンミュージアムの、違うわ、バリカンミュージアムね。バリカンミュージアムね。出口にショッピングがあって、マグネットやマグネットじゃなくてね、ローサリーとか、そうロザリーとか、パズルとか、お菓子とか、ネックレスとか、ティアラとかも置いてあります。髪飾りも。けど、スタッフがとても優しいフロントのおばちゃんだったんで、でも楽しく買い物ができましたね。そうです。買ったのは何ですか？プレゼント。お土産。オールなんですか？お土産。オールロザリーでしょ？ All rosary. Yeah. All rosary. 安い高い？ちょうどいい。高いけど、it's worth it because you bought it here in the Vatican. バリカンを思い出すお土産ですので、 Yes. 多少ね、でもいい気分はいいお土産になりましたね。そうですね。Yay! We hope you guys enjoyed our featured video for today here at the Vatican City, Vatican Museum, Sistine Chapel. 今日はバリカンシティとバリカンミュージアムから家から行けるようにしてバリカン写真をたくさん撮影して、私ね、ダヴィンチの写真を描いておりました。 Yes, and the Michelangelo, and much more. And if you like these kinds of travel videos, please do consider subscribing to our channel, hit the like button and the bell icon below. ね、これからもこのチャンネル登録をよろしくお願いします。どうもなんですよね。よろしくお願いします。最後に一度撮りたい写真があるので、お願いします。はい、メイクライブのKim Ta.